Perpulungen Tuhan, jumpa ka kita i bas PJJ online i bas minggu enda, sope langa kita megiken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas kesempaten enda tetap kami ngaloken kiniulinNdu bas tengah-tengah kegeluhen kami. Janah, o Tuhan, i bas kesempaten enda pe ate kami ngaloken KataNdu, megiken KataNdu, ngerana Kam arah kemahenNdu, gelah alu bage kami kerina anak-anakNdu perpulungenNdu, banci ngantusi, ngertiken KataNdu, terlebih pe banci pakeken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Muas melihe, mejehe kami nandangi KataNdu, gelah KataNdu e si erkuasa i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, i bas Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, bahan PJJ-nta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32, 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32. Adi bas bahasa Indonesia nina 1 Tawarikh 26 ayat 29 sampai 32. Tapi bas bahasa Karo 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32. Ogeken kami man banta kerina. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Isyar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga kerina kalak si beluh itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase timur. Seh jenda. Juah-juah man banta kerina, Shalom. Jumpa ka kita i bas PJJ online i bas minggu enda. Bahan PJJ-nta ndai ibuat i bas 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32, alu tema ndahiken dahin pelayanen. Jenda nina kerna periodisasi kepengurusen. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, perlu lebe ipebetehken kami kerna sejarah tapi latar belakang kitab 1 Kronika tapi 1 Tawarikh. Kitab 1 Kronika bage pe 2 Kronika situhuna adinen misalna, kedekatenna ras kitab 1 Raja-Raja bage pe 2 Raja-Raja memang sangat dekat kal, ndeher kal nge. Artina cerita-ceritana pe, narasi-narasina pe hampir berdekatan, persis, hampir persis sama, persis kal seri ia. Tapi banci pastiken bahwa kitab Kronika, kitab Tawarikh e itulisken, isuratken kemudian. Adi kitab 1 Raja-Raja, 2 Raja-Raja, lit piga-piga penafsir, tapi sarjana-sarjana Alkitab ngatakenca dia itu ditulis sebelum pembuangan, maka kitab 1 Kronika tapi 2 Kronika enda, bage pe 2 Kronika, ditulis setelah pulang dari pembuangan. Itulisken kenca mulihken ia i pembuangan nari, ca mulih bangsa Israel i pembuangan nari. Jadi isi utamana, penekanan utamana memang menekankan kerna kepemimpinan Daud ras kesusuren Daud kerinana. Kepemimpinan Daud. Engkai maka bage? Erkiteken menurut asumsi bangsa Israel, menurut pemikiran bangsa Israel secara umum, bahkan seh ku bas zaman pembuangan, bage pe seh ku zaman padan si mbaru, zaman perjanjian baru, pemerintahan Daud merupakan pemerintahan si i je kin zaman keemasan bangsa Israel. Masa-masa jaya, masa-masa kehebaten, kemegahen bangsa Israel. Zaman mesianis nina kin. Zaman mesianis ertina zaman i ja kalak Israel ngaloken kebayaken, ngaloken kemegahen, ngaloken kemenangen, ngaloken gegeh. Janah kitab 1 Kronika bage pe 2 Kronika enda merupakan rujukan ideal, merupakan contoh ideal arah keberhasilen kerina raja-raja si pernah lit i bas sejarah bangsa Israel, bahkan mungkin seh gundari. Jadi, i je isuratken kerinana kerna keberhasilen raja-raja. Di sini kitab 1 Raja-Raja bage pe 2 Raja-Raja, je memang ditulis di situ semuanya berkaitan tentang sejarah bangsa Israel, baik rajanya yang baik dan rajanya yang buruk. Tapi ya di 1 Kronika i je hanya nuriken secara garis besar ya, hanya nuriken kerna keberhasilen raja-raja si erpersekutan man Tuhan Dibata. Hanya menceritakan, nuriken, menceritakan kesuksesan raja-raja yang mengenal Tuhan, kesuksesan raja-raja si rembak ras Tuhan. Jadi, bas zaman Raja Daud, lit i je kesuksesan, terdapat kesuksesan, kesuksesanna i bas segala bidang, ekonomi, politik, rohani. Artina, rakyat i bas paksa si, bangsa Israel i bas paksa si nggeluh alu damai sejahtera. Nggeluh alu dem kedamen, ekonomi pe sikap, politik pe sikap, apai ka kiniteken, kerohanian pe sikap kerinana. Jadi perpulungen ni Tuhan, kenca mulih pembuangen nari, lit dua tokoh. Lit dua tokoh i bas Alkitab, kuakap enggo merusur begindu, Esra ras Nehemia. Esra ras Nehemia nina, iangkatkenna salah sada isu si kin situhuna mulai kin e lit i bas sope lenga, mulai kin e lit kenca i pembuangen. Isuna e mekap soal krisis identitas. Krisis identitas diri. Krisis identitas. Enda me si niangkatken dua tokoh enda, engkai maka isuratken kitab 1 Kronika bage pe 2 Kronika enda. Nehemia ras Esra mengangkatkan isu kerna krisis identitas bangsa Israel. Jadi, hampir sebagian bangsa e mulai ngeraguken, mulai meraguken identitasna sebagai bangsa pilihan Dibata. Mulai meragukan. Karena kalau Allahku kuat, kenapa aku dibuang? Adi Dibatangku e megegeh, kai maka kami talu? Adi Dibata kami luar biasa, engkai maka kami banci getem, nina. E maka mulai me lit ia mempertanyakan, meragukan identitasna sebagai bangsa pilihan Dibata. Alasan si mbelin nina, adi kin kami bangsa pilihan, engkai maka sempat terbuang bagi kata kami ndai. Bahkan adi sempat terbuang berarti Dibata la nge atena kami jadi bangsana. Bage me enggo pemikiren bangsa Israel paksa si ibuang i bas taneh pembuangen. E maka guna menjawab isu enda, maka lit piga-piga si ilakoken imam-imam kenca mulih ia i pembuangen nari. Kenca mulih i pembuangen nari. Si pertama, rikutken bahan PJJ-nta enda 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32. Si pertama, ya, kai si ilakoken imam-imam? Si pertama, menekanken, nekanken mulihi peran penting kalak Lewi. Mengangkat kembali peran penting orang Lewi. Ertina kai perpulungen ni Tuhan? Adi i jenda itekanken tapi mengangkat mulihken peran penting kalak Lewi, berarti ngangkatken, menekanken mulihi pentingna ibadah, bage pe kiniraturen ibadah. Erkiteken menurut pemahaman imam-imam si nulisken ntah pe si mendorong guna ngelakoken restorasi keagamaan, pembaharuan kiniteken paksa si, engkai maka bangsa Israel e terbuang ku taneh pembuangen, erkiteken la sikap penembahenna man Tuhan Dibata, karena sudah memberhalakan dewa-dewa yang lain. Erkiteken lanai ia erkemalangen man Tuhan Dibata, lanai ia tek man Tuhan. E maka perlu mulihken ka kenca mulih taneh pembuangen, perlu kembali direstorasi keagamaannya, diperbarui kerohaniannya. E maka iangkatken ka mulihi peran penting kalak Lewi. Peran penting kalak Lewi. Bangsa Israel, kidekah ia i pembuangen bage pe kenca ia i pembuangen, ibenahina, iaturkenna mulihi sistem peribadahen alu ketat. E maka tendu kin Melala enggo di bas Perjanjian Baru, adi nendu perdebaten Yesus ras kalak Parisi, bage pe ras ahli-ahli Taurat, bage pe ras kalak Saduki katakenlah, tapi si lebih banyak itu kepada orang Parisi ya, dan ahli-ahli Taurat ya. Orang Parisi dan ahli Taurat itu saya katakan itu hampir sama ya. Engkai maka Yesus mengkritik kalak enda, sitik saja kataken kami ya. Erkiteken enggo melala penafsiren si terlalu melenceng, lang situhuna labo persoalenna bage. Lang situhuna labo bage persoalenna. Ketat ningen e gelah kalak Israel menurut pemahaman kalak Lewi, menurut pemahaman imam-imam, gelah alu bage banci ka ia lebih tutus rembak ras Tuhan e. Lebih dekat ia ras Tuhan, lebih ndeher ia ras Tuhan. E maka, engkai maka enda iangkatken, engkai maka iangkatken ka mulihi peran penting kalak Lewi? Erkiteken peristiwa pembuangan merupakan hantaman besar. Hantaman besar nandangi identitas sebagai bangsa pilihan Tuhan. Luar biasa kal nge. Adi ndabuh kita dakam talu kita, sedekah enda kita ikataken kalak pilihan Dibata, enda enggo terbuang kita, getem kita. E maka, ipahami imam-imam paksa, sebab itu merupakan sebuah hantaman besar bagi orang yang dikatakan pilihan Tuhan. E maka perlu iperketat peribadahen e, sistemna pe ipelimbarui. Gelah peristiwa pembuangan e lanai terulang, lanai iulihi ka, lanai terulang, lanai terulang kembali. Jadi dalan sada ngenca dalan, menurut para imam e me membenahi hidup dalam ibadah yang ketat, teratur dan disiplin. Teratur dan disiplin. I bas hal enda perlu kal nge kalak Lewi e, imam-imam e, iangkatken ka, ikembaliken ka peranna secara signifikan. Karena erkiteken memang penting kal nge peran kalak Lewi i bas peribadahen. Memang isuruh, kalak Lewi memang isuruh guna ngaturken hal si bagenda rupa perpulungen Tuhan. Jadi, si peduaken, kai si lakoken enda? Si peduaken e maka nuratken mulihi kerna terombo, silsilah. Nuratken mulihi kerna terombo, asal usul. Karena tadi sudah kehilangan identitas. Yang pertama tadi kehilangan identitas, apa yang dilakukan adalah memperketat ibadah, mendisiplinkan ibadah, mengatur ibadah. E maka si peduaken menyuratkan, menuliskan kembali berkaitan tentang silsilah keturunan, asal usul. E maka terombo e me salah sada si seh kal pentingna man kalak Israel. Apai ka kenca mulih pembuangen nari? Pasca pembuangan, hal yang penting selanjutnya adalah terombo, silsilah. Silsilah terombo e lit i je pesan pastoral, sekaligus mpegegehi, mpeteguhi identitas sebagai bangsa pilihan Tuhan. Mpeteguhi. Terombo menegasken mulihken maka bangsa Israel e memang tuhu-tuhu kin bangsa pilihan Dibata. Lanai ia perlu ngeraguken hal si adi sinen. Jenda ndai melala ndai isuratken adi nen 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32 melala i je isuratken kerna terombo ndai jenda. Gelah lanai ia ragu kerna ise dirina. Aminna pe ia pernah terbuang, pernah ia ibuang, tapi ia la perlu ngeraguken janji ras kiniulin Dibata, sebab terombo e menegaskan soal si e. Terombo itu mau menegaskan soal itu, bahwa Allah dari dahulu sampai sekarang dan sampai selama-lamanya, Allah akan menemani walaupun berat sekali kehidupan kita. Uga kin pe getemna kegeluhenta siakap, uga kin pe hancurna, uga kin pe serana siakap dalan kegeluhen enda, tempa-tempa Dibata lanai nemani kita, tapi terombo enda, silsilah enda ate Dibata negasken bahwa Dibata tetap erkeleng ate. Jadi, la ateta mamang adi i bas 1 Kronika enda, mbue kita ngidah kerna terombo, nenndu kari. Adi nen mulai 1 Kronika 1, seh kari ku 1 Kronika 29, kerina banyak berbicara soal silsilah, mbue ngerana soal terombo nina. Sebab tujun utama e mengapuli, menghibur, bage pe mpeteguhi mulihken identitas bangsa Israel. E me ertina terombo, bahwa kamu dulu adalah bangsa yang kuat, bahwa kamu dulu adalah bangsa yang sudah dipersiapkan Tuhan. E ertina terombo. Jadi, i bas kitab Esra pe adi nen, selanjutna perpulungen Tuhan, i bas kitab Esra pe jelas je iungkapken maka piga-piga kalak Israel lanai ngasup nari nginget terombona, ngeri. Lanai ngasup nari nginget terombona, silsilahna. Muat ia kenca mulihken ku Jerusalem, lanai ingetna ise ia. Lanai ingetna ise nini bulangna. Lanai ingetna ise nini-ninina Abraham, Isak, Jakup. Lanai ingetna. E maka terombo enda penting kal, gelah i bas ia kari mulihken ku taneh, ntah pe ku kutana, gelah jelas ia, apai taneh suku Ruben, apai taneh suku Gad, apai taneh suku Manase, apai taneh suku Benyamin, apai taneh suku Juda, apai taneh 12 suku bangsa Israel. E pe ngeri kal nge, i bas masa-masa pembuangen bage pe kenca atena mulih ku Jerusalem, ku taneh Israel, lanai ingetna ise ia. E maka terombo e penting guna adi mulihken ka ia ku tanehna, ku kutana, banci ia ringan i bas i ja kuta kemulihenna, ja kuta suku Gad, kuta suku Ruben, suku Manase, bage me kira-kira. Bage pe ja terpukna masing-masing. Bage pe kalak Lewi, janah man kalak Lewi pe seh kal pentingna ndalanken tugas peribadahen bage pe selaku ia imam-imam. Kalak si melayani peribadahen, terjeng kesusuren Lewi, imam si mbelin arah kesusuren Harun. E maka enda penting. Jadi perpulungen ni Tuhan, secara khusus perikop PJJ-nta, bahan PJJ-nta merupaken sada strategi. Sada strategi Daud i bas menjamin kenyamanen kegeluhen bangsana. Kenyamanen kegeluhen bangsa si ipimpin Daud, baik i bas peribadahen bage pe i bas serangen musuh-musuh nari, tapi i bas konteks politik, i bas serangen musuh-musuhna nari. Lit piga-piga hal si ilakoken Daud guna menunjang keberhasilen i bas masa-masa kepemimpinenna, i bas bahan PJJ-nta enda. Si pertama, luar biasa kal. Meneliti potensi-potensi rakyatna. Alu sengaja itelitina, iselidikina potensi-potensi rakyat si pimpinna, si pimpin Daud. Adi nen i bas ayat 31, nina je ikatakenna, adi nen bas ayat 31 perpulungen ni Tuhan, i bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron. Kerna kesusuren Hebron enda, nina. Nah, kenca ngelakoken penelidiken, maka Daud ndatken mbue kal nge potensi bas rakyatna enda si banci mpegegehi pertahanen bangsa e jine. Adi nen ayat 31 enda, kenca iselidiki Daud kerna gegeh bangsana, potensi-potensi, kemampuan-kemampuan si lit i bas bangsana. E maka salah sada tugas pemimpin, dalam rangka kita memahami bahan PJJ-nta enda, salah sada tugas pemimpin e me mencari, ndarami alu teliti, menyelidiki secara sengaja. Iselidikina kin secara sengaja. Sengaja kin iselidikina kalak si berpotensi i teruh kepemimpinenna. Kalak si berpotensi i teruh kepemimpinenna. Tujunna e me guna mpegegehi ras mpersadaken, memperkuat persadan kerina pelayanan ras dahin-dahinna kerinana, gelah banci tersistematis, teratur kerinana. Gelah alu bage sikap kerina, e maksud Daud. Keberhasilen sekalak pemimpin e lit i bas ngasupna pemimpin e mendelegasiken tugas man kalak-kalak si akapna potensial, berpotensi i bas bidangna masing-masing. Perpulungen ni Tuhan. Adi si ngelai ras si erdahin e, maksud kami, adi lalap si ngelai ras si erdahin e dari tahun ke tahun, e lalap, maka situhuna lit nge si salah bas perpulungenta enda. Adi e lalap si maba pertoton syafaat, e lalap jadi ketua PJJ, e lalap jadi ketua Mamre, e lalap jadi ketua Moria ras si debanna. Situhuna ada yang salah. Sebenarnya ada yang salah dari komunitas persekutuan kita. Sistem regenerasina mandek. Sistem regenerasina macet, janah lit si salah i bas pola pikir pemimpin paksa si. Adi e lalap, berarti lit si salah i bas pola pikir pemimpin si lit i je, si lit i bas perpulungen e. Jadi, maka sekalak pemimpin si berhasil e me kalak si mampu ngasup ia mengkader, bage pe mendelegasikan tugas. Kalak si jadi pemimpin e harus ngasup ia mereken kepercayaan man kalak si pimpinna. Apakah runggunta enggo bage? E tentu jadi otokritik. bage pe perenungen man banta kerina. Radu ras kita ngerenungkenca perpulungen ni Tuhan. Radu ras kita ngerenungkenca. E maka si peduaken, adi sinen ban PJJ-nta enda, luar biasa kal ya. Si peduaken menempatkan orang, menempatken kalak sue ras fungsina. Menempatken kalak sue ras fungsina. Megati kak kita nada kam, la sitempatken kalak e sue ras fungsina, kam kok kak banci ninta, la siteliti. E lit kak enggo terusne. Karena kita sudah meneliti, erkiteken alu sengaja enggo iselidiki, maka enggo sieteh, oh, ia ku je, ia ku je, ia cocoken jenda, ia cocoken si bagenda, ia cocoken si bagah ninta. Karena kita sudah meneliti, lalu ketika kita sudah meneliti, kenca enggo iselidiki, e maka sitempatken me kalak sue ras fungsina. Engkai ilakoken survei nandangi terombo bangsa Israel si mbaru denga mulih pembuangen nari? Engkai maka isurvei? Secara khusus, dahin pelayanan banci ilakoken kalak Lewi. Enggo kai gelarna, enggo kai harga mati kal e kalak Lewi. Secara khusus. Adi ngelanggar ketetapen si e, maka tentu seri kita bagi ngelegi rawa Dibata. Kena hukumen Dibata kita. Sebab hanya orang Lewi yang mengaturkan peribadahan secara khusus. E maka adinen 12 kesuruh Jakup enda kam sada kak ngenca la lit tanehna. E maka kalak Lewi, maka kalak Lewi nggeluh arah kiniulin 11 senina-seninana, 11 suku bangsa Israel si deban. E maka secara khusus enda ndai dahin pelayanan hanya banci ilakoken kalak Lewi. Adi lang, ngelegi rawa Dibata. E maka i bas sisi si deban, adi siperdiateken perikop enda maka kalak si tempatken tah pe itugasken sue ras kengasupenna masing-masing. Peribadahan ndai enggo lit kalak ngaturkenca. E maka 11 suku ndai, kai si banci ilakokenna? Adinen misalna, kai pasu-pasu Jakup man 12 anakna banci kari nenndu je kai karakteristik 12 suku Israel enda. Nenndu kari bas Alkitab. Nenndu kari bas Alkitab ya, bas Pustaka Si Badia. Jadi perpulungen ni Tuhan, ide si bagenda rupana pe perlu sipegeluhken i bas perpulungenta. Dalam rangka kita memahami temanta enda ndahiken dahin pelayanan. Sekalak-sekalak enggo ibere Dibata man banta kerina porsi ras potensi masing-masing i bas majekken kula ni Kristus. Sekalak-sekalak kita kerina. E maka berkaca, adi sinen arah perumpaman kerna talenta, maka labo lit jelma si la lit pemere Dibata, si la lit talenta i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka si perlu silakoken e me ngayuken pendilo Dibata alu makeken kerina potensi si ibereken Dibata man banta sekalak-sekalak. Jadi enda me si pentingna. Tidak ada orang yang tidak mendapatkan karunia dalam hidup. Ingat, kalak si pakena potensina pasti jadi berlipat ganda. Kalak si erdahin nge maka banci itambahken Tuhan terus kengasupenna e. Kenapa kita dikritik misalnya? Harus ada dua pemahaman yang harus kita pahami. Kita dikritik karena bekerja atau kita dikritik karena tidak bekerja. Karena bekerja, makanya kita dikritik, gak apa-apa, silakan saja terus bekerja. Dibata pe pagi, Dibata pe tehna, apai si man pehulin, apai si la man pehulin bas tengah-tengah kegeluhen enda. E maka majekken kula ni Kristus berarti majekken ras mengembangken potensi diri. Maka konsep si tuhuna harus sikembangken, janah menata, ngaturken perpulungen Tuhan, maka dirinta pe masing-masing sipake sebagai kula ni Kristus pe tertata alu mehuli. Tertata, e maka bagi aku, tan, takal, nahe, ras si debanna e kerinana, banci terdahiken kerinana alu mehuli. Jadi enda melala dahin-dahin pelayanan si banci idahiken kita. Jadi tidak ada orang yang tidak mendapatkan karunia. Maka lebih baik kita dikritik karena kita bekerja daripada kita tidak bekerja. Seperti itu. Alu bage banci kita terus ndahiken dahin pelayanan. Enda me kata Dibata si banci renungken kita, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, pasu-pasu, gelah banci ipakeken kami bas kegeluhen kami. Bujur kataken kami man baNdu, i bas Kristus kami erlebuh. Amin.